Bueno, ¿cómo ayudo a mis pacientes? Ayudo a mis pacientes a reiniciar su bioquímica rota reparando la estructura celular a través de la comida. Les ayudo también a reducir al máximo las toxinas y a mejorar el equilibrio hormonal, y a partir de ahí vamos avanzando desbloqueando nudos bioquímicos para que la estructura celular vuelva a funcionar correctamente. Y gracias a todo este trabajo, el cuerpo vuelve a funcionar equilibradamente.